для кого не секрет, что почитание старших — это главная ценность у кавказских народов. В вайнахском обществе старейшины пользовались непререкаемым авторитетом. В каждом селении были уважаемые люди, решавшие спорные вопросы. Существовал ещё и общий совет старейшин — Мехк кхел, куда входили наиболее уважаемые представители от основных тукумов. Они собирались для коллективного решения важнейших вопросов, касавшихся всего народа. О роли старейшин для чеченского общества расскажет в нашей сегодняшней программе советник главы Чеченской Республики по делам религии, директор департамента по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Байли Тевсиев. Цхьа а шеко йоцуш, хьекъал долуш болчу наха а, баккхийчу наха а, Ӏилма долуш болчу наха а, адамийн юкъаралла кхиарехьа даима дукха дакъа лоцуш хилла. ТӀаккха къаьстина вай юкъараллехьа, нохчийн юкъараллехьа, нохчийн кхетамехьа даима воккхачо бохуш долуш долу хӀума, иза мехала хилла даима. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен цхьа ши асхьаб цхьана метте вахийтича, цхьаъ жима хилла цу шиннах, важа воккха хилла. Цхьана меттигехь долуш долу хьал довза цигара хабар да вахийтина хилла и шиъ. Цигара хьавеача, жимагӀверг къамел дан волавелира аьлла цу шиннах, оцу шина асхьабах жимагӀверг къамел дан волавелча, Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, каббир элира аьлла. Каббир бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, цигахь Пайхамарна лиънарг, цуьнан маьӀна Ӏеламнаха дина долуш долу, воккханиг хьалхавалийталахь элира аьлла. Жимачуьнга ахь собар де, воккханиг хьалха вистхилийталахь аьлла. Цундела Къуръан чохь Дала а: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», – боху. Шайна ца хууш долуш долу хӀума хуучаьрга хатталаш. Хаарехьа даимна а, хаарехь хьалхе йоккхуш ерг мила ву? Дахарца зевелларг ву-кх, дахарехь хӀуманаш гинарг ву-кх, дахарехь хӀуманаш тӀеӀиттаелларг ву-кх. Цундела воккха а волуш, хьекъал а долуш, кхетам а болуш, хан дӀаяларца воккха хилларг боху маьӀна дац цунна. Делахь жимачохь дуьйна шен хьекъалца, ийманца болх а беш, ша воккха хила везий а хууш, цхьана дийнахьа наха шех масал эца дезар ду-кх аьлла, оцунна ойла а еш, хьавеана волуш воккха стаг а, тӀаккха хьекъал долуш волу стаг а, Ӏелам стаг а, иза дукха йоккха мехала хӀума ду иза, адамийн юкъараллина, адама ийманехь, исламехь, гӀиллакхехь, оьздангаллехь адам кхиадар. Вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, цунна тӀе тидам а бохуьйтуш, вай и институт семьи бохуш дерг, воккхачо бохург дар, тӀаккха гӀиллакх хилар, оьздангалла хилар, шен динехь хилар, шен къомалла а, шен дина а сий дар бохуш долуш долу хӀума, Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжас, тӀаккха арабаьккхина болуш болчу некъаца цхьаьна тахана юьхьар а лаьцна, вай къомехь а цалли дӀахьуш болх бо оцу хӀуманна тӀехь вай паччахьо бойтуш. Цундела Дала мукъалахь, де дийне мел долу а талуш дӀагӀург хилар и сатуьйсуш а ду вай, и дӀадахийтарна тӀехь къа а хьоьгур ду вай, Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Слово старейшин было и остаётся в нашем обществе весомым аргументом в решении важных задач. Вот почему так важно привлекать их к работе по духовно-нравственному воспитанию и развитию подрастающего поколения. Понимая это, Департамент по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики проводит работу с советами старейшин, которые есть в каждом районе. Встречи со старейшинами Надтеречного, Гудермесского, Сунженского, Заводского, Октябрьского и других районов проходят регулярно. Все их объединяют общие проблемы и цели. Вайна тӀедиллина уггар доккхагӀа долу дукха хеташ, вай баккхийчу нахана тӀедиллина. Оцу тайпана кхеташ кегийрхой болуш, оцу тайпана хьабелла вайн нийса некъ болуш, вай и хӀума дӀалеладой, таханлерчу дийнахь вайна Деле Ӏар яла хир ю, вай лелош дерг нахана дош хетар ду вай лелош дерг. Амма нагахь санна вай харцхьа новкъа долхе, тӀаккха вай сий долу, вай баккхий нах бу, охьахаарца, хьалагӀаттарца, тахана юуш йолчу яаманца, тӀедоьгӀна долчу духарца, олуш долчу дашаца, массо а хенахь вай Къуръанний, сунний шинна тӀе вай гӀерташ хилчахьана, вай цкъа а оьшур дац. Вайна охьадиллинарг, Дала вайга охьадиллинарг Къуръан, сунна ду шуна, оцу тӀе гӀотталаш, цу тӀехь дерг делаш аьлла. Таханлерчу дийнахь милла болу талжан, мичча метте со вахана волчу хенахь, оцу тхо маслаӀатехь тхо лелаш долчу хенахь, паччахьо тхо хьалха а даьхна, ша ву шуна, аша болх белаш, ша шун тӀехьа ву шуна аьлча, и дукхагӀа долу маслаӀаташ, хӀокху Хьамзата элира иза, и дукхагӀа долу маслаӀаташ наха оцу паччахьо аьлла аьлча дира. ХӀунда дира цара иза? ВаллахӀи, лира, хьалоцур ву вай иза. Цуьнгара гӀиллакх хьадаьккхина, цуьнгара комаьршо хьаяьккхина, цуьнгара къонахчалла хьаяьккхина. Цунна шен ден тешаме а волуш, иза санна тешаме мила хилла. Тахана дика масал ду вайна, тахана и дӀагайта. Цунна юххехь болу накъостий, цунна юххехь болу 33 стаг, суна вуьйш волу 33 стаг, валлахӀи, бац уьш таханлерчу дийнахь цунна хьалхара и 13 салур долуш. Вай баккхийчара ма-дарра, хӀун дан деза? Вай баккхийчара Ӏелам стаг, Ӏелам стаге кехат яздеш хилла-кх. Хьамзат, тӀе а веана, цхьаммо шега цхьаъ дийцча, хӀара бах, окхо, ахьа хӀун эр дара аьлла, шен Ӏелам стагана тӀе, саг веача цо олуш хилла-кх. Цу Ӏелам стага аьлларг бакъ ду хьуна, цо деш долу жайна ша доьшуш хилла хир дац хьуна. Ша цо дуьйцург бакъ ду хьуна, Ӏелам стага аьлларг де олуш хилла-кх цо. Вопрос соблюдения и защиты прав человека, противодействия вовлечению молодёжи в сирийский конфликт и экстремистские организации и многие другие острые вопросы не остаются без внимания мудрых людей, которые душой болеют за свой народ и республику. Тхан къам вай дуьненан хьисабе диллича, дуьненна тӀе хила йиш йолуш дацара-кх иза. Тхан баккхий нах ца хилла. Церан Ӏилма ца хилла, церан собар, церан маслаӀат ца хилла. Иштта оццул болх хьаэцна, оха махкана, дуьненна ховш хьовха Сайд-Ӏабдуллахь ву, цуьнан накъостий бу, муфти ву, кхиберш бу, уьш, оцу накъостий болуш хьабоху, Дала тахана дика хьадаккхалуш ду. Хьалха хилларш вайн масал ду, вайн и мисал хилча, цунах тахана лар а луш, Далла хастам а беш, хаза воккха, воккха а, дешна, дешна, вуш, даша а деш, вай дӀадолхахь, Дала мукъ лахь, кхин а беркате хир ду, вай а хир ду, вай халкъ а хир ду, вай масал эцна, массеран а хир ду. По словам организаторов подобных мероприятий, именно они, уважаемые в обществе люди, способны повлиять на сознание молодого поколения, направить их на истинный путь, путь добра и созидания. А в месяц Рамадан работа, проводимая властными структурами и общественными организациями, имеет особый смысл и должна быть усилена.